Betemu kitai ba channel RTC enggau Cherita Kepulauan Borneo serta Ensera Klasik Rayat Bansa Iban. Iya, betemu baru kitai menyadi ba gempung ensera nembiak kitai ke sekali tu au. Ensera lama menyadi ensera klasik ke bisi ditulis ba bup literature Brew kelia menyadi ke pansut ke dalam taun 1969. Huh lama amat mega ensera tu dah. Nya alai debai ka aku ditusi ka aku begulai enggau bala kita menyadi au. Aram kitai sama ninga ke pagi tu ensera ke sekali tu. Ke kala didinga apai indai kitai suba ke belajar rambau nya ngena bup tu. Nyadi, ensera tu beketu. Dalam kampung siti, mayuh amat jelu rimau ba kampung nya. Tang entara pemayuh jelu rimau bisi siku ah. Jelu rimau ke besai amat amat. Sesumbung jelu rimau tu. Pia ku jaku. Iya tu begah-begah nang nadai jelu rimau bukai ke kering ari iya. Nya ke padah ke iya tiap kali iya bejaku iya sigi tinggi penemu ari orang bukai. Taja pen iya kering, iya mangah, iya makai jelu ke mit tang enda semua. Bala jelu dia takut ke iya. Nya alai cherita tu beketu. Dia da ba kampung nya tadi bisi aaa siku tuntung. Nemu kita tuntung nyadi baka siput nya ku kenu ku kitai da tekuyung tuntung tu baka nya ku gamal iya. Ti kitai bumai mu nya kala kitai tepeda ke tuntung belah tegalan umai kitai. Em kampung puang din endur tuntung tu. Nyadi, tuntung tu mah bansa tekuyung deh, kerubung iya bepulas ah diau ba tanah. Iya enda diau dalam ai. Aa nya tuntung. Tanya aki kita sepiak dia au bala nembiak ke bisi ninga ensera tu. Nya alai tuntung nya tadi, iya nemu iya berita rimau tu ke sumbung bejaku kering mangah semua tang iya tu tadi ati diri. Iya enda nangi, enda takut laban jelu rimau tu enda ngachau iya pia ku jaku. Enda patut jelu rimau ke makai aku mit amat. Nya penemu jelu tuntung. Nya alai laban jelu tuntung tu ke jarang amat betemu enggau jelu rimau. Nyadi sekali dia tudah rimau tu bejalai lebuh puak kampung. Bejalai tudah jelu rimau tu tadi dinga iya mutap-mutap bejaku. Enda nemu nama utai ke diputap tudah jelu rimau. Enda ngelala aku sida nya. Nadai kering ari aku menua tu. Eii ngaga diri kita nya pia ku jaku enda nemu nama utai ke ngasuh enda puas ati. Nya alai lebuh ke bejalai tadi iya betemu pansa enggau tuntung. Lebuh Tuntung ke nyu rungkup-rungkup ngerayap nya tadi, dia Tuntung lalu nanya iya, Ii nama utai ke ngasuh adi bejaku munyi nya bakih? Pia ku siku. Ooh. Kati ke kuna patut bejaku munyi nya? Aku tu kering ku tu. Ukai baka adi nya. Pelanda aku laju, pejalai aku laju, singkang aku laju, kaki empat iti, ukai baka ngedi nya ke nyu rungkup-rungkup bejalai. Pia ke tudah rimau. Apo pia ke tudah ati tuntung. Sigi amat mega rimau tu ke begah-begah baru diatu ku betemu enggau iya. Sigi amat lalu mansut ke jaku ke nyelai. Enti nya belubah-lubah jalai tuntung kai deh nemu. Pia deh ku iya. Nya mah tuntung tadi meda ke bekenya. Enda entu rindu ninga rimau muji diri diri deh. Nya alai iya ngiga akal, ngiga runding diri empu. Nih, enti dih amat kering, enti dih amat tegar. Neh lapa dih enda ngereja utai ke patut deh. Uji bepekit enggau orang. Nadai kala ninga ninga orang bepekit. Pia ku Tuntung ga bejaku. Laban maya nya rimau nya sigi ringat deh. Bisi amat da utai de dikenangi ke enda nemu nama pun jalai ensera tu nyadi kitai enda nemu nama kebuah rimau tu ke memutap munyi nya. Nya meh tudah rimau ke ninga tuntung ukai tudah tuntung ke bejaku tadi dinga rimau madah kena kala enggau pekit. Nya meh tudah rimau lalu majak bejaku. Ih ti dina arap ka aku kering. Tau ke di nguji nadai ke buh pekit enggau orang enggau di ke aku pekit mih di meda. Pia ke tudah rimau. Laban enda rindu ke deh tuntung ngumbai enda kering. Tuntung mega enda kala ngumbai enda kala enggau orang bepekit. Kitai ti kitai kering bepekit nya baru kitai temu kering pia ke tuntung nganu iya. Nya alai tak tinggi ke jaku tudah rimau. Eh enggau di ka ku pekit meh di meda. Pekit belanda sapa atua laju. Pia ku jelu rimau madah agi tuntung. Nya mah tuntung tadi. Enda nyangka iya jelu rimau ti nyuka bepekit enggau iya. Oh nyu semalam malam malam tudah jelu tuntung tadi dah tekuyung tau ke berunding ke ni ku chara akal ka ngalah ka tudah rimau. Ku jaku te ngiga akal ngasuh rimau tu bepekit enggau orang. Tang mah rimau nyu minta bepekit enggau iya. No. Nya alai nyumpai ke kerebak tawas lebuh pegila bedanji pia ku jaku. Dia tudah tuntung tu rerayap laban iya ke ulih merayap malam dah. Ooh rega utai nya malam. Nya mih iya betesau ngagai bala bakih bala kaban iya mayuh laban orang nya keta sebaka. Enda temu ni bagi siku. Iya nama utai ke tesau pia ku jaku mayuh amat bala kaban iya belumu mih nya. Iya beketu kitai aku nyadung kita. Nyadi di sambi pia ku jaku ari pun tau denya siku agi kin nyentuk ke kin nyin kin tuchung bukit nyin munggu nyin emperan nyin nyadung diri empu ari tisi jalai. Laban rimau ka ngangau ka aku ukai ka ngelaban aku belanda. Sapa tuai laju nya menang. Nya kering. Pia deh ku jaku. Nya alai. Ninga munyi nya sanggup bala kaban tudah tuntung tu tadi nulung iya. Apu amat sumbung jaku jelu rimau nya nah nyindir kitai tu lubah. Aa nya meh ku aku. Nya ku minta kita nyaup aku. Pia ku tudah jelu tuntung tu nyaut bala bakih ke bukai. Nya alai sepagi pagi pagi nya sida nyadung diri empu mayuh amat bala jelu tuntung. Ari adan keterubah nyentuk adan ke pengujung sigi bisi memagang jelu tuntung. Nya alai aum sida iya enti jelu rimau ngangau ke ari mua enda tau enda nyaut. Pia ku jaku. Ai amu datai udah pagi siti datai rimau nitih ke semaya enggau danji iya. Nya alai dia dah rimau lalu nanya. Udah nyedia ke diri dituntung. Ni udah ga aku udah ngepun diri empu aku ke dulu datai. Di kelubah agi ketua. Ni di kemadah ke diri empu laju deh. Ni nama nya aku ke dulu datai. Pia ke tuntung meda ke jelu rimau. Jelu rimau enggau penyumbung iya menyadi uhh. Dudi aku belanda lagi ulih meh aku menang ari di. Pia ku Jelu Rimau. Ba aram tua belanda. Nya alai nyebut nya tadi. Nya meh tudah Jelu Rimau. Tada lu ku kebu belanda. Tegar amat iya belanda. Tudah tuntung tai raya-raya. Nya alai lebuh ke datai ba emperan siti lalu ngangau ga Rimau. Ni nuan tuntung? Pia ku iya. Eh ditu aku ba mua dik. Udah datai ditu aku. Nya meh tudah rimau masang pending. Ninga amat segi amat bisi siko gitu siko tuntung bejaku ba mua iya. Belanda mega iya baru. Ninggal ke emperan nya. Nya meh belanda deras agi nuju tuchung bukit. Datai da tuchung bukit nya iya ngangau baru. Dini ne tuntung. Oh tu aku udah da baruh bukit tu ah. Iga dia agi bedau tuchung. Ku tuntung siku ga. Nyuka datai badan aku. Nya meh tudah jelu rimau tadi adu belanda ga. Nurun bukit nya. Laban bukit sigi agi endung seduai ke ngetu. Haa nya pengujung. Nya alai datai ba baruh. Ngangau baru ga tudah rimau. Udah datai di baruh aku. Pia ku jaku ni dituntung. Eh tu aku udah dulu ba tengan bukit. Pia ku tuntung siku nyaut. Ah belanda baru mega rimau niki tengan bukit. Datai ari tengan bukit nyuka datai tuchung ngangau baru iya aku nyuka menang ku tuntung ti diagi ba tengan bukit nya. Oh dini deka menang. Tu aku udah datai tuchung bukit aku ba penudi. Nya pia ku tuntung siku ke ba ujung nyin. Dini enda tuntung nya sigi udah duduk runggu-runggu ba pengujung. Ninga tuntung nya ke udah menang nya tudah rimau lalu belanda. Nya iya malik. Opo amat dah datai tuchum bukit kedua endur ke pengujung seduai ka bepekit. Meda baka nya enda liat tudah rimau meda tuntung ke ulih ngelaban iya enda menyadi. Tang endit kerubung tuntung nya tadi nya meh kerubung tuntung terlalu pechah. Tuntung siku nya parai tang kerubung tadi alu nanchum tapak kaki tudah jelu rimau. Nyu bedarah tapak kaki jelu rimau nya. Nya. Nya maya tadi nyu nesal udah ngendit tudah tuntung nya. Haa nadai mega aku tu pengering pia ku jaku alah jemah kerubung tuntung. Belanda mega alah jemah tuntung. Malu amat ku tu ba menua mua bala orang tuntung ke bukai. Pia ku jaku au. Hahaha. Nya alai nya meh pesan tangkan kitai enda tau ngenyumbung kediri empu ba lan nembiak ti kita bisi ninga. Haa. Nya alai, ti kitai ka ngelaban orang, taja pa orang baka kelemi lembut, tau orang ngena runding ngena akal dalam ngidup ke diri empu. Nya alai naka nya ensera kitai, ensera lama klasik ari bup literature Beriu. Au, mupuk dulu aku nganti ngiga ensera ke bukai. Terima kasih.